Şu anda Ankara kıl keçisinin yavrularını görüyorsunuz. Beyaz beyaz olanlar. Gerçi arada kıl keçileri de var ama şunlar çok sevimli hayvanlar, çok güzel hayvanlar. Bu hafta bunun hikayesini ekrana getireceğiz. Çünkü son zamanlarda artık Ankara keçisine önem vermeye başladık. Ama Ankara keçisi bizim için gerçekten çok önemli. Niye bizim için gerçekten çok önemli? Çünkü Türkler Orta Asya'dan bu hayvanların peşinden Anadolu'ya gelmişler. Bu hayvanlara yer aramışlar kuraklık dönemlerinde. Yer ararken ine bu coğrafyaya gelmişler ve bu hayvanlar bu coğrafyayı çok sevmiş. Çok sevdiği için de Türkler bu coğrafyaya yerleşmişler. Yani Ankara kıl keçisinin peşinden buralara kadar göç etmişiz. Tarih kitaplarında da böyle yazar. Bu hafta bunun hikayesini ekrana getireceğiz. Osmanlıların yükseliş döneminde kıl keçisi yani tiftikten çok para kazanmışız. Çok değerliymiş. Kurtuluş Savaşı dönemlerinde elimizdeki tiftiği Ruslara satarak 1950'lere kadar gelir elde etmişiz. Tiftik bizim için çok önemliymiş. Ama nedense 1950-1960'lardan sonra bu hayvanı önemsememeye başladık ama artık son zamanlarda Ankara keçisine olan ilgi giderek çoğalıyor ve bu hayvanlara gerekli değeri vermeye başladık. İşte bu hafta bunu ekrana getireceğiz. Ankara'dayız. Beypazarı, Ayaş bölgesinde bir rota yapacağız. Ve burada küçük üreticilerle görüşeceğiz. Çünkü çok önemli gelişmeler var. Eskiden peyniri, keçi peynirini belki köylüden alıyordunuz. Hijyenik miydi değil miydi bilmiyordunuz. Ama şimdi yeni çalışmalarla köylüler yavaş yavaş organize olmaya başladılar. Artık bir müddet sonra belki bundan 1-2 yıl sonra bütün köylerde özel, has, butik keçi peynirleri bulabileceksiniz. Çünkü bunun için çalışmalar başladı. İşte bu çalışmaların ilk örneğini bu hafta ekrana taşıyacağız. Gıda Tarım Örgütü FAO, endüstriyel hayvancılık nedeniyle 20 yıl içinde kıymetli evcil hayvanların tamamını yitireceğimizi açıkladı. Çünkü endüstriyel hayvancılık nedeniyle yerel ırklardan uzaklaşıp et ve süt verimi daha yüksek tek tip ırk yetiştirmeye başladık. Bu nedenle son 100 yılda 1500 çiftlik hayvanın nesli tükendi. 2000 ırkın durumu da tehlikeli. Halbuki ekosistemde on binlerce yılda gelişimini tamamlayan bu hayvanlar hastalıklara ve iklim değişikliklerine adapte olabilme yeteneğine sahip güçlü hayvanlardı. Et ve süt verimleri düşüktü ama bu hayvanlardan elde edilen ürünler daha sağlıklıydı. Yaşadıkları koşullara bağlı üstün özellikler taşıyorlardı. Avrupa'nın bize pazarladığı Holstein ineklerinin yerine yerel ırklar üzerinde devam etseydik süt alerjisi sorunu bu kadar büyük olmazdı. On binlerce yılda oluşan gen kaynaklarımız böyle giderse sonsuza kadar yok olup gidecek. Halbuki bu türler kültür zenginliklerimizin bir parçası. Ankara tiftik keçisi de kültür zenginliğimizin önemli unsurlarından biri. Bugün yurt dışında bile birçok belgesel izlediğinizde orada bir köy hayatı varsa özellikle Ankara keçisini ona eklemeye çalışıyorlar. Çünkü onun çok ciddi anlamda tarihsel ve kültürel boyutu var. Aslında dünya kültürünün en önemli miraslarından biri. Neden o kadar önemli? Neden önemli olmanın? Nereden geliyor önemi? Önemli olmanın en büyük nedeni uzun bir dönem boyunca birincisi tekstil ihtiyacının en temel karşılandığı şey. Bizim Orta Asya'dan bugüne tekstilin en temel karşıladığımız ve dünyanın en temel karşıladığı şeylerden biri. Ham madde kaynaklarından biri. İkincisi bu hayvan iklim koşullarına karşı çok dayanıklı. Hani depremler geçirse de büyük afetler geçirse de birçok hayvan ırkı ciddi anlamda talan olurken en ayakta kalan hayvanlardan biri. Bugün karda bile bunu beslediğiniz zaman en şiddetli kış koşullarında bile hiç yem vermeden bu hayvanı yaşatabiliyorsunuz. Bu da tabii bunların her biri ciddi anlamda ekonomik olarak da, tarihsel olarak, kültürel olarak da ön plana çıkartıyor Ankara keçisini. Ama şunu da atlamamak lazım. Belki de dünyanın en estetik, göze en hoş gelen hayvanlardan biri. Adı Ankara keçisi ama aslında menşei Orta Asya. Ama şöyle bir fark var. Orta Asya, doğru Orta Asya'dan, Hazar bölgesinden, İran üzerinden Türkiye'ye gelmiş. Ama bütün üstün özelliklerini bu coğrafyada kazanmış. Özellikle Ankara'da kazanmış. Yani bugün bir yani Türkiye'deki Ankara keçisiyle Orta Asya'daki Ankara keçisi arasında çok
dünyalar kadar fark var. Bunun tiftiğin mukavemeti, beyazlığı, parlaklığı, işlenebilirliği farklı. Hatta etinin içindeki değerler, sütün içindeki değerler bile çok farklı. Yani biz Anadolu'yu seçen aslında Türkler değil. Ankara keçisi. Ankara keçisinin peşinden Türkler gelmiştir. Önce Ankara keçisi buraya yurt edinmiştir. Ardından Türkler yurt edinmiştir. Ama Ankara keçisinin önemi burada bitmiyor. Yani sadece Anadolu'yu seçerek, bize rehberlik ederek değil, Osmanlı Cumhuriyeti'nin kuruluşunda en büyük gelir kaynağımız. En temel kaynağımız. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş döneminde en büyük gelir kaynağımız. Tiftik olarak. Ve Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman kurtuluş mücadelesini yürüten kadrolar karargah olarak Ankara keçisi yetiştiriciliğinin yapıldığı Ankara'daki çoban okulunu kullanıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin en kolay para bulduğu da Kurtuluş Savaşı sırasında satılamayan, depolanan tiftiklerin Sovyetler Birliği'ne satılarak nakite döndürülmesidir. Ve bu bizi 1950'li yıllara kadar götürmüştür. İngiltere ve Sovyetler Birliği Türkiye'den tiftik almak istiyor. O sırada da Türkiye diyor ki tamam biz size tiftik veririz ama siz de bize doğal gaz verin. Barter yapalım diyorlar. Ve Türkiye'de Ankara'ya doğalgazın geliş hikayesi de o. Yani iki stratejik ürünün takası ve Türkiye Cumhuriyeti'nin cebinden hiç 5 kuruş para çıkmadan doğalgaza ulaşıyor. Yani aslında Ankara keçisi Türkiye adına yapabileceği her şeyi yapmış. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuş, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş, Ankara'ya doğalgazı getirmiş. Ama ne yazık ki biz onun bize sahip çıktığı kadar sahip çıkamamışız. Son dönemde yapılan çalışmalar umut verici, gelecek vaat edici. Sadece ticari bir aktivite olarak bakmamak lazım Ankara keçisine. Bunun tarihsel boyutu var, kültürel boyutu var ve çok muazzam bir turizm boyutu var. Ankara'nın en büyük avantajı son 10 yılda belediye, Tarım Bakanlığı, üretici örgütleri yetiştirici çok ciddi anlamda saygınlık kazandı. Bu da ciddi anlamda üretimi destekliyor. Ama şu da var, yapılan son 2-3 yıldaki çalışmalarla oğlak eti hemen hemen %200 civarı bir fiyat kazandı. Yani eskiden 13 TL'ydi. Şimdi 30 TL. Büyük bir gelir artışı. Eskiden tiftik 9 liradı. Şu an 20 TL. Bu da çok büyük bir artış. İlk yılı %50, ikinci yılda %30. Bu tabii insanların şeyine yansıyor ve doğal olarak bu da üretimi etkiliyor. Türkiye'de 1980'lerden sonra sanayileşme yoğunlaştıkça tarımın tüm alanlarında bir ihmalkarlık oldu. Ankara keçisi bu süreçte bundan büyük zarar gördü. Yetiştiriciler Ankara keçisinden vazgeçip endüstriyel hayvancılığa yöneldi. Ancak son zamanlarda yapılan çalışmalarla Ankara keçisi geri döndü. Başta Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı olmak üzere birçok kurum ve kuruluş Ankara keçisini yaşatmak için harekete geçti. Ankara'ya bağlı Nallıhan'dayız. Oktay Aydaş, dededen toruna tiftik keçisi üreten bir yetiştirici. Bir ara para yetmiyor diye elden çıkarmayı düşünmüş ama yapamamış. Şimdi elindeki tiftik keçilerini çoğaltmaya çalışıyor. Bunda devletin ve belediyelerin verdiği de destek önemli. Bizde bir alışkanlık olduğu için yani ekmeği buradan yediğimiz için halen bırakamıyoruz. Hala yiyebiliyor musunuz ekmeği? Ya yemesek de bir alışkanlık çünkü yani ev aldıysak bunun sayesinde aldık, tarla aldıysak bunun sayesinde aldık, işte oğlana verdiysek bunun sayesinde evlendirdik, traktörü bunun sayesinde aldık. Yani alışmışız, güzel bir meslek. Hani severek yapmasan zaten yapılmaz. Ancak bu çiftliklerin büyük bir sorunu var. Yeni çiğ süt yönetmeliğine göre sadece ari ırk yani hastalıklardan arındırılmış çiftlikler çiğ sütü ve süt ürünlerini parakende satabiliyor. Türkiye'de ari ırk çiftlik sayısı 20'yi geçmez. Oktay Aydaş çiftliğini ari hale getirebilmek için çaba sarf ediyor. Aydaş eski düzeni anlatmaya başlayınca biz yıllarca neymişiz dedim. Köylüden aldım doğal diyenler Aydaş'ı dikkatle dinlesinler. Her köylüden alınan ürünün doğal ve sağlıklı olmadığını yıllarca söyledim ama anlatamadım. Şimdi Aydaş'ı dikkatlice dinleyin. Eskiden çok zordu. Elle sağacaksın, büyük siyah kazanlarda odunla kaynatacaksın. Süzeklerde kendin baskı yapacaksın. Yani bayağı bir işti. O yasaklandı artık yapamıyorsunuz. O yasaklandı. Bir de tam böyle havayı falan ayarlayamazsan peynir bozuluyordu. Ama şimdi çok güzel. Normal bir çocuğa Çankaya'da ya da yani Ankara'da lüks bir semtte oturan çocuğa bundan peynir götürdüğün kokuyor.
Aslında onun kokusu kendine has bir koku ama işte anlatamıyorsun. Gidiyor misal markası var ama nasıl yapıldığını bilmediği, ne şartlarda olduğunu bilmediği peynirleri biz de yiyoruz misal. Bizim çocuklar da yiyor. Ben bazen kızıyorum ama yiyorlar. Ha, şimdi şu sağım ünitesi geldikten sonra, yaptıktan sonra şimdi koku falan da kalktı. O şimdi elle sağımla, şimdi hayvanın ister istemez teridir, şunun kokusudur. Elle mecbur sütün içine akıyordu. Sütü ayırttırma şansın yok. Ama şimdi hiç. Şimdi göreceğiz zaten. Peki bunda niye koku olmuyor? Ne Şimdi- fark var ikisi arasında? Şöyle öbürkünü elle sağdığımız için ne kadar olsa bak ben şimdi sıcaktan terliyorum. Şöyle ediyorum sağ. Onu keçi terliyor. Ha, keçi de Terliyor veya da çapalıyor. Ayağını kovanın içine yapıyor. Veya içine pisliyor. Şimdi bir kova süt var içine pislemiş. Şimdi Ben Yeşil Doğa programını yaparken bu çiğ süt meselesini çok gündeme getirmiştim. İşte herkes derdi. İşte köylüden alıyorum. Alıyorsunuz da hangi köylüden alıyorsunuz? Hayvanı temiz mi? Çiftliği hastalıklardan arındırılmış. Oktay Bey çok net bir şekilde eskiden nasıl olduğunu anlattı. Şimdi ilk elden duyuyorsunuz. Eskiden böyleydi. Biz de onu çok lezzetli olarak biliyorduk, yiyorduk ama çok da hijyenik değilmiş ama daha şu anda daha hijyenik hijyenik bir de şartlar. şimdi hocam şu var. Eskiden misal şimdi hastalıklar yoktu. Yani hiçbir hastalık bilmezdik biz. İğne ilaç bilmezdik. Şimdi işte yurt dışından falan hayvanlar gelincesi hayvanlardaki hastalık da çoğaldı. Eskiden misal organikti. Dağdan besleniyordu. Burada yapıyordu. Şimdi vatandaş alıyor 50 tane sahnen keçisi. Gidiyor 2 ton da yem alıyor. Yemin ne olduğu belli değil. Fabrika yemi zaten. O sütün haliyle iyi değil yani. Sizinkiler nereden? Şimdi organik. Organik. Yani bizim Nasıl organik? Burada var. Kendi ürettiğimiz. Bizim kendi tarlamızdan kalkan arpa, buğday, çavdar karışık. Ha, arpa, buğday, çavdar. Evet. Başka bir şey Başka kullanmıyorsunuz. kullanmıyoruz. Tamam. İstesek de kullanamayız. Diğer- Her 6 ayda bir devletin şeyinden geçeriz. Denetimden geçeriz. Ha, Kanalından, öyle mi? hayvanlardan Ha. tabii. Peki sizi nasıl kontrol ediyorlar? Nasıl? Ya buranın hastalıktan arındırılmış olduğunuzu nasıl ispatlıyorsunuz? Kan alırlar hayvanlardan. Şeyde çıkar zaten. Sen istediğin kadar hayvanım organik, hastalıksız de. Kan aldın mıydı? Peki Laboratuvarda çıkıyor. Peki ben sizin ben sizin ürününüzü alacağım. Evet. Sizin ürününüzün çok sağlıklı olduğunu, kontrolden geçtiğini nasıl anlayacağım? Sertifikalarımız var. Sertifika üzerine basıyor musunuz? Üstüne Bu baskı sene mı var? yapacağız zaten. Yapacaksınız. Evet, işte ikinci yılımız daha işte yeni bizde fabrikaya geçmeye Peki başladı. kendi isminizle mi çıkacak bu? Evet. Yani kendi çiftliğiniz adıyla Evet, çıkacak. adıyla çıkacak. Evet. Nereye pazarlayacaksınız onu? Vallahi işte büyükşehir yardımcı olacak. Oralardan bir stand mı verecek? İşte biraz kendimiz burada. Kızımın biri veteriner, biri işletmeyi bu sene bitirecek işte. Artık oğlan daha küçük, geçsinler işin başına. Ne diyeyim? Şimdi onlar daha kültürlü. Biz bunu eskiden kara düzen yapıyorduk. Onlar şimdi internete giriyor, oraya giriyor, buraya giriyor. Şimdi internetten peynir satıyorlar mesela. İnternetten süt satıyorlar. O işi ona bırakacak. Yani onlara bırakalım. Onlar yapsın artık. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, ari ırk çiftlikleri çoğaltmak ve çiftçileri desteklemek için çiftliğini hastalıklardan arındıran yetiştiricilerin çiğ süt ve süt ürünlerini çok iyi fiyat ile alma garantisi verdi. Biz o vatandaşın da ari işletmesi olan vatandaşın da şehir merkezlerinde bir ağ kurup satış ağını kurup bu işi başlatması çok uzun vakit alır. Böyle bir yatırıma da imkanları da yok. Böyle bir lojistiğe zaten imkanları da yok. Onu öğretmekle mükellef. Sonuçta belli standartlar içerisinde ki buradaki en önemli husus atlamayalım üzerinden lojistiğini sağlamak gerekiyor. Yani +4'ü soğuk zinciri kırmadan bu sütü ulaştırmak gerekiyor. Buradaki yatırımı vatandaşın buna gücü yetmez çiftlik sahiplerinin. Biz orada devreye girdik. Biz bu lojistik ağını Büyükşehir Belediyesi olarak bunu biz sağlıyoruz. +4'lü araçlarımızla soğuk zinciri kırmadan kaynağında sütü alıyoruz. Yine bizim tesislerimizde, bizim satış noktalarımızda yine soğuk zinciri kırmadan oradan satışını gerçekleştiriyoruz. Toplamda şu anda 14 noktamız var süt sattığımız. Kimisine süt otomatı dediğimiz tamamıyla içine para atıyorsunuz ki basına yansıyan oydu. Farkımız neydi? Biz şu anda Türkiye'nin en pahalı sütünü alan kuruluşuz, işletmeyiz. Şimdi bakanlığın açıkladığı fiyat 1 lira 30 kuruş. Biz 2 liradan süt alıyoruz. Sebep? İşte teşvik etmek için, ariliği teşvik etmek için. Bu şekilde şimdi Türkiye'nin dört bir yanında bu duyuldu. 2 liradan süt alınır mı? Evet alınır. Farkımız ne? Eğer siz de ari işletme olursanız biz Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak diyoruz ki sizin sütünüzü de 2 liradan alırız. Böylece bir teşvik mekanizması oluşturmuş olduk. Bu teşvikle yani biz 2 liradan sütü satabiliriz. Vatandaşa bunu verdiğimiz zaman bu algıyı oluşturduğumuz zaman
daha fazla insan ari işletme olmak için çabalayacak ki bu da şu anda gerçekleşiyor. Bizim şu anda ilgilendiğimiz 6 tane çiftlik var. Ari belgesi almak için çalışan ki şu anda bulunduğumuz yerde bu da keçi sütünde arilik belgesi almak için uğraş veren bir işletmeci kardeşimiz. Ari ırk Ankara keçi çiftliği olma yolunda hızlı adımlar atan bu çiftlikte bir de peynir üretim konteyneri var. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu konteynerlarda yetiştiricilere hijyenik koşullarda nasıl peynir yapılacağını öğretiyor. Keçi peyniri biliyorsunuz son zamanlarda popülaritesi giderek artıyor. Anne sütüne çok yakın olduğu için. Fakat keçi sütünü bulmak da çok zor. Pastörize olarak bulabiliyoruz. Tabii o soğuk zincire giriyor bize gelene kadar. Buranın en büyük özelliği, biraz önce ustamızla sohbet ettiğimizde anlattı. Buranın en büyük özelliği bu süt soğuk zincire girmiyor. Yani yol kat etmiyor. Çiftlik şurada, hayvanlar şurada. 5 metre sonra buraya geliyor ve hemen kaynatılıp peynir üretimine giriyor. Dünyanın birçok ülkesinde artık bu şekilde butik peynir üretiyorlar ve dünyanın parasına da satıyorlar. Eğer bu üreticiler ki bu şekilde desteklenmeye devam ederse, çünkü bu uygulama şu anda Ankara çevresinde çok yaygın. Her köyün bir çiftliği, her köyün bir mandırası, her köyün ürettiği farklı tatlar ortaya çıkacak. Keçi peyniri açısından farklı tatlar ortaya çıkacak. O yüzden bu mekanizmalar şu anda çok önemli ve giderek de yaygınlaşıyor. İsviçre hani herkesin en çok duyduğu. Şimdi İsviçre'de küçük aile işletmeleri dünyaca meşhur 100 yıllık, 150 yıllık peynir markaları var. Gittiğimiz zaman şu gördüğümüz çiftlikten daha büyük değil, daha küçük olanları bile var. Ama dünya markasına haline gelmiş peynirleri var. Bizim vatandaşımız çalışkan, bizim vatandaşımız üretken ve üretiyor. Güzel peynirler de yapıyorlar ama bir standardımız yok. Biz bir markalaşmaya çıkmak istediğimiz zaman standart olmayınca markalaşmayı da yapamıyoruz. Lojistikte sıkıntısı var, üretiminde sıkıntısı var, işte belgelerinde sıkıntısı var. Biz de dedik ki iyi de bir ustamız var sağ olsun, bu konuda uzman. Biz bu uzman ustamızla beraber köy köy gezdirelim bu mobil peynir atölyesini. Atölyede olması gerekenleri görsünler ki siz de az önce baktınız. Burada ekstra hiçbir makine teçhizat yok. Yani vatandaşın temin edebileceği ürünlerle bu peyniri üretmesini istiyoruz ki yani çok teknolojik bir alet alıp işin gereksiz operasyonel giderini de arttırmasın. Doğal yöntemlerle bozmadan ama hijyenik olarak, hijyenden hiçbir ödün vermeden o peynirini üretsin. Belki birkaç tane bizim çalıştığımız yeni reçeteler var. Ankara'ya özel, özellikle keçiye, keçi peynirine özel bazı reçetelerimiz var. Bu reçeteleri de kendilerine öğretiyoruz. Kendileri buna tadlar katarlar. Kimisi içine bir ot katar, kimisi pişirme tekniğini geliştirir. Ama sonuçta bir bazında diyoruz ki bu peynir Ankara'ya özel, Ankara'nın keçisine özel, keçi sütüne özel peynirler. Bu müstahsil markalara biz satış yerlerimizde yer veriyoruz. Müstahsil marka dediğimizde böyle küçük işletmeler, aile işletmeleri, belli bakanlığın yayınladığı tebliğ kapsamındaki bazı şartlar var. Bunlara kapsayan işletmeler bu peynirlerini bizim kuracağımız satış yerlerinde satabilecekler. Gölgede hepsi. Şu anda hava çok sıcak. 33-34 derece. Hepsi gölgeye yapışmış vaziyette. Çok da meraklı. Gel bakalım. Seni sevebilir miyim? Gel al. Gel misin? Gel misin? Evet. Kübra Aydaş 21 yaşında bir genç. Afyon Kocatepe Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi 4. sınıfta okuyor. Üniversite sonrası çiftliğin başına geçecek. Tarım alanlarında böyle gençleri görmek umut verici. Maalesef gençlerimiz tarım alanlarında iş varken devlet kapılarında iş bekliyor. Ama devlet kapılarında bu kadar iş yok. Bizim çatışmalarımız ister istemez oluyor zaten babamla. Çünkü hani en büyük şey onun hani benden daha tecrübeli. Çünkü işin başında hani bir de ister istemez bu meslekte erkek ve kız olmanın da farklılıkları var. Okuyunca ne oluyor? İster istemez hastalıkları biliyorsunuz. Hangi önlemler alabileceğinizi biliyorsunuz. Zaten hani bizim meslekte önemli olan hayvanı hasta etmeden, yani koruyucu hekimlik yapmak.
Onu da zaten hani onu yaptıktan sonra bir çiftlik zaten mükemmel oluyor. Yani arilik almak işte en büyük babamın dediği bu süt işletmelerinde şimdi hani devletin katkıları o yönde. Yani yurt dışında bu yapılıyor evet süt matikler konuluyor. Ama onların en büyük şeyi hani hastalıktan ariler. Bizim ülkemiz ya dört taraftan hayvan girişi oluyor ve ister istemez hastalıklara çok açığız. Böyle olduğu için de onlara önlem almak en önemlisi. Şimdi aldınız mı? Almaya çalışıyoruz. Yani bu küçükbaşlara yasa yeni yeni oturmaya başladı. Brusella'dan arilik yasası. Onu da işte devleti çağırıyorsunuz. Hayvanlarınızdan kan alıyor. Sonuç belirleniyor. Size arilik sertifikası veriyor. Burada hayvanların başka hayvanlarla teması yok. En önemlisi hastalıklarla bulaşma da o zaten. Yani hani hayvanlar Kurban Bayramı gelecek mesela orada pazarlara çıkacaklar. İster istemez evet. Çünkü bütün hayvanlarla siz bir arada tutuyorsunuz hayvanı ve hani şeyi bilmiyor halk. Yani getiriyor o hayvanı bu sağlıklı hayvanın arasına karıştırıyor. Öyle olunca da zaten siz iyi hayvanı da hasta ediyorsunuz. Yani ari hayvanlarda zaten mesela arilik sertifikasını aldınız biz artık temiziz diyemiyorsunuz. Yani sürekli kontrole geliyorlar aynı organik işi gibi. Peki bir önce şey dedin, kadın erkek olmak farklı dedin. Ne farkı ne? Şöyle farkı var yani sizin yapabileceğinize güvenmiyorlar. Ha, kadın olarak güvenmiyorlar. Ben kadın çobanlar gördüm çok iş yapan. Bir de Zaten- köylerde bu iş kadınlar yapıyor. Erkekler yapmıyor ki. İnek sağılması, koyun güdülmesi, Ama onlar peynir. söz sahibiler. Yani kadın hep geri Ha. planda. Yani bu Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi. Ama halbuki benim bildiğim bütün hayvancılık deyince ben kadın görüyorum. Yani hayvan sağmayan erkek görmedim. Parayı alıyorlar bir tek herhalde. Öyle mi? Aynen öyle. Zaten yeni bu artık büyükbaş çiftlikleri özellikle kadın veteriner hekim arıyorlar. Çünkü biz biraz daha işimizde titiziz. Yani hani erkekler gibi şöyle olsun bu böyle olsun aman onu da boş verelim demiyoruz. Yeni zaten bizim meslekte de eskiden hani 5 tane kız oluyormuş sınıflarda hocalarımızın anlattığı. Şimdi biz sınıflarımızda yarı kız yarı erkeğiz. Ya ben şimdi ekran önünde sana şunu sormak istiyorum. Bir sürü genç var. Bu erkeklerin birçok genç erkekler üniversite mezun. Kahvede dolaşıyor, devlet kapılarında iş bakıyorlar, şoförlük yapıyorlar. Neler yapmıyorlar ama bu işe hiçbiri girmek istemiyor. Gençlerin hiçbiri bu işe girmek istemiyor. Sen bir kadın olarak şimdi bu işin içindesin. Gerçi altyapıdan geliyorsun ama onlara bir mesajın olur mu? Yani bana arkadaşlarım sen deli misin diyorlar. Çünkü hani hiç yapım gereği de hiç böyle hani hayvanlarla bir şey yapabilecekmişim, söz geçirebilecekmişim gibi düşünmüyorlar. Ama hani Türkiye'de birkaç meslek var size para kazandırabilecek ve gerçekten hani Avrupa'ya da biz bazı hayvanları kendi hayvanlarımızı vermişiz. Böyle olduğu için de hani bunu geliştirmek varken herkes hani düşünüyor, devlete gireyim ya da işte hani hazır bir işim olsun, sigortalı olsun, şöyle olsun. Ama gerçekten hayvancılık eğer hani severek uğraştığınızda para getirecek bir meslek. Halanız dedi ki yalnız dedi, hayvanlardan korkuyor dedi. Doğru mu? Yok babam söyledi. Ya zaten Babanız mı söyledi? babamın bana çok güveni yok o konuda. Öyle mi? Almam da zaten bir 10-15 seneyi bulur herhalde. Niye öyle dedi, korkuyor dedi? Aslında korkmuyorum ama ona hep öyle geliyor. O kendi içinde büyüdüğü için. Yani hayvana sarılalım edelim üstüne çıkalım. Abartılı seviyor Evet. sana. Güzel, tamam. Dünyanın en iyi tiftiği Ankara'da yetişiyor ama dünya lideri Güney Afrika. 1838 yılında İngiliz kraliçesine 10 adet Ankara keçisi hediye edilmiş. Dünyada sadece Ankara'da yetiştirilen bu keçilerin erkek olanları hediye edilirken stratejik ürün gerekçesiyle kısırlaştırılmış. Bu 10 keçi Hindistan üzerinden İngiliz sömürgesi Güney Afrika'ya götürülmüş. Fakat erkek keçilerden birinin kısırlaştırılmadığı ortaya çıkmış. Güney Afrika 1864 yılında ilk damızlık merkezini açmış. Bu tarihten sonra Güney Afrika, Ankara tiftik keçisinin ve tiftik üretiminin merkezi haline gelmiş. Güney Afrika'yı yakalamak zor ama imkansız değil. Ankara keçisinin kılından ya da Ankara tavşanın tüyünden ya da bunların karışımından yapılmış iplikle yapılan giysilere Angora deniyor. Yani Ankara deniyor. Kazak, halı, peruk ve oyuncak yapımında kullanılıyor. Kaliteli tiftik ya da yün için kırpma önemli. Yapılan hatalar nedeniyle maalesef kırpım sırasında hayvanlar zarar görüyor, ürünler heba oluyor. Heyecanlandım. Bir daha yapacağım sana. Abi şimdi
Şu anda çok güzel bir manzara var. Ankara keçilerini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Buraya geldik. Beypazarı'nın biraz yukarısında yaylalardayız. Aşağısı çok sıcaktı. Buraya çıkınca biraz daha serinledik. Gerçekten çok güzel bir yer. Burada bir kırpmak, hayvanları kırpacaklar, yününü kırpacaklar. Onun için geldik. Bu kırpma meselesi çok önemliymiş. Çünkü düzgün kırpamadıkları nedeniyle yapağa para etmiyormuş. Onu öğretiyorlar buradaki köylere. Nasıl yapılacağını öğretiyorlar. O eğitimi görmek için Beypazarı'nın yaylalarına çıktık. Ankara'yı dolaştığımız zaman aslında bu tüm Türkiye'nin sorunu, kırkımcılıkla ilgili büyük bir sıkıntı var. Yani normalde bakıldığı zaman sadece yapağı değerlendirilme aktivitesi olarak düşünüyor. İşte üstünden hayvanın yapağının alınması ve onun tekstile satılması. Ancak hayvan refahı açısından mutlaka kırkılmaları gerekiyor yılda bir. Ve bu vaktinde kırkılmadığı zaman hayvanda hem hastalıklara neden oluyor hem de verim kaybına, ette, sütte verim kaybına neden oluyor. Ve yaptığımız çalışmalarda ciddi anlamda kırkımcı problemi olduğunu gördük. Bunun birçok nedeni vardı. Birincisi, insanlar bu işi yapmak istemiyor. İkinci noktada da elle kırkım çok yaygın. Makinede kırkım yok denebilecek kadar azdı. Biz de bunun üzerine makinede kırkım üzerine bir eğitim başlattık. Amacımız ilk planda elle kırkım yapan kırkımcıları, profesyonel kırkımcıları makineye geçirmek. İkinci planda da yeni genç nesile, özellikle az hayvan olan yetiştiricilere ek gelir sağlamaları için bu eğitimi düzenlemek. Fakat şöyle bir sorunla karşılaştık. Türkiye'de sadece sertifikasyonu Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı ise bu konuya çok uzak. Ve orada biz devreye girdik. Eğitim modelini baştan aşağı uzmanlarla birlikte biz hazırladık. Milli Eğitim Bakanlığı bunu onayladı. Hemen hızlıca ilk Beypazarı'nda bir 30 kişiye eğitim verdik. Ardından Güdül'de bir 30 kişiye eğitim verdik. Şu an Türkiye'de 60 tane sadece Ankara'da makinalı kırkımcı var. Daha sonra bizim arkamızdan Malatya devam etti. Bunun tüm Türkiye'ye yaygınlaşacağını ve ciddi anlamda kırkımcı problemini orta vadede çözeceğine Ne inanıyorum. büyük zararlar veriyor? Ne kadar hayvan telef oluyordur? Mesela kırkım yapılmadığı zaman hayvan zaten üzerindeki yapağı atıyor. Ama ciddi anlamda bir hayvan hastalığı sorunu çıkıyor. Sürüde %1-1,5 diyebileceğimiz bir rakam. Kayıp. Bunu Türkiye'ye vurduğunuz zaman aslında trilyonlarca ciddi bir ekonomik şey yapıyor. Makinalı kırkımda He. hayvanın daha temiz, verimli, 200-300 gram bir farkı var. Nasıl oluyor? Ne oluyor? Şimdi önceden biz kırklıklarla kırkılırdı ama şimdi makineli kırkım başlayandan beri Türkiye'de çok faydasını görüyoruz. Hem koyunlar temiz çıkıyor hem de her koyunda 300 gramla 400 gram arasında fazla bir yün çıkıyor. Aslında daha fazla. Tabii yün daha fazla çıkıyor. Şimdi bu kırkılan kırkılsa bu kadar böyle temiz çıkmaz hem de çok alalı böleli deriz biz. Bir tarafı uzun bir tarafı kısa çıkar. Şu andaki şu da bak tertemiz çıkıyor. Onların fazlalığından 200 gramla 400 gram arasında yün fark ediyor. Evet fark ediyor. Bir de şöyle bir şey var. Makasla kırkıldığı zaman yaralama daha fazla oluyor. Boynu kesme daha fazla oluyor. Ama Makasla kırpmak daha ucuz mu makas? Makine pahalı mı? bu makineler 3500-4000 lira. Şu anda piyasadakiler 4 lira ile 7 lira arasında Türkiye genelinde kırkım O yapılıyor. zaman makasla kesenler daha ucuza kestikleri için mi tercih ediyorlar? Makasla kesenler makine kullanmayı bilmeyenler şu anda makasla kesiyorlar. Yoksa eğer makineye elleri alırsa, makineye kırsalar kırklık makası istemezler. Püf noktası ne ya bunun? Ben mesela bana öğretse kaç günde öğretirsiniz bunu? 1 saatte öğrenirsin. Öyle Bir saat? Tabii öyle bir şeyi yok. Fazla bir özelliği yok. Aslında hani bu işlerde de yani iyi para var. Yani ben bazen insanlar kahvede oturuyorlar. Diyorlar ki iş yok.
Burada çobana 4-5 bin lira para veriyorlar. Bir kırkım ustası, eğer sertifikanız varsa, bu işte profesyonel yapıyorsanız, hayvan başına 4 lirayla 7 lira arasında para kazanıyorsunuz. Yılda yani 40 bin tane hayvan keserseniz 160 bin lira yakın para kazanma şansınız var. Bu üreticiler yılda 100 milyona yakın kırkım için sadece para ödüyorlar. Yani ortada 100 milyon liralık bir pasta var. Bu pastadan pay alabilirsiniz. Ama maalesef hala devlet kapısında iş bekleyen insanlar var. Ama araziye çıktığınız zaman insanlara iş bol. Eğer bu işi çok iyi yaparsanız, profesyonel yaparsanız birçok hayvan kırkılmayı bekliyor ve üreticiler de tek başına bu işi yapamıyorlar. Buna ihtiyaçları var. Kara borsaya düşüyor. Parayı da duyan geliyor ama işin ehli değil. Ehli olmayınca maalesef bu hayvanların çok zarar veriyorlar. Bazen de ölümüne neden oluyorlar.